نعمل بأيدينا ونسقي بنواضحنا وإن معاذا صلى بنا البارحة فقرأ البقرة فتجوزت فزعم أني منافق. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الأدب في باب من لم ير إكفار من قال ذلك متأولا أو جاهلا. حدثنا محمد بن عبادة أخبرنا يزيد أخبرنا سليم حدثنا عمرو بن دينار حدثنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي قومه فيصلي بهم الصلاة فقرأ بهم البقرة. قال: فتجوز رجل فصلى صلاة خفيفة فبلغ ذلك معاذ فقال: إنه منافق. فبلغ ذلك الرجل فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنا قوم نعمل بأيدينا ونسقي بنواضحنا وإن معاذا صلى بنا البارحة فقرأ البقرة فتجوزت فزعم أني منافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أفتان أنت؟ ثلاثا: اقرأ والشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى ونحوها. السؤال الثاني: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نحر قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الجمعة في كتاب العيدين في باب الخطبة بعد العيد: حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا آدم قال: حدثنا شعبة قال: حدثنا زبيد قال: سمعت الشعبي عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما نبدأ في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا، ومن نحر قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. فقال رجل من الأنصار يقال له أبو بردة بن نيار: يا رسول الله، ذبحت وعندي جذعة خير من مسنة. فقال: اجعله مكانه ولن توفي أو تجزي عن أحد بعدك. السؤال الثالث: بسم الله الرحمن الرحيم. قال: ألك ولد سواه؟ قال: نعم. قال: فأراه. قال: لا تشهدني على جور. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى
في كتاب الهبة وفضلها والتحريد عليها في باب من لم يقبل الهدية لعلة. حدثنا عبد الله بن حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا أبو حيان التيمي عن الشعبي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا أبو حيان التيمي عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سألتني أبي بعض الموهبة لي من ماله. سألت أمي أبي بعض الموهبة. سألت أمي أبي بعض الموهبة لي من ماله، ثم بدا له فوهبها لي، فقالت: لا أرضى حتى تشهد النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ بيدي وأنا غلام، فأتى بي النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أمه بنت رواحة سألتني بعض الموهبة لهذا. قال: ألك ولد سواه؟ قال: نعم. قال: فأراه قال: لا تشهدني على جور. السؤال الرابع: بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عبد العزيز بن صهيب. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الجنائز في باب ثناء الناس على الميت: حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وجبت. ثم مروا بأخرى فأثنوا عليها شرا، فقال: وجبت. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ما وجبت؟ قال: هذا أثنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنة، وهذا أثنيتم عليه شرا فوجبت له النار، أنتم شهداء الله في الأرض. السؤال الخامس: بسم الله الرحمن الرحيم. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الأذان في باب وجوب القراءة للإمام والمأموم في الصلوات كلها في الحضر والسفر
وما يجهر فيها وما يخافت. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد وقال ارجع فصلي فإنك لم تصلي فرجع يصلي كما صلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فصلي فإنك لم تصلي ثلاثا فقال والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره فعلمني فقال إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا وافعل ذلك في صلاتك كلها. Soal syarah. Silahkan artikan kata-kata berikut. Faradda. Menjawab. Irji'. Kembalilah. Qumta. Engkau berdiri. Tatma'inna. Tumakninah. Ta'dilu. Tegak. Silakan saudara artikan atau terjemahkan mulai kalimat thumma jaa'a fasallama 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sampai akhir matan. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian laki-laki tersebut datang lalu salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi bersabda, "Kembalilah lalu salatlah karena sesungguhnya engkau belum melaksanakan salat." Hal itu terulang selama 3 kali. Lalu orang tersebut berkata, "Demi Zat yang telah mengutusmu dengan kebenaran, aku tidak dapat melakukan yang lebih baik lagi selain itu. Maka ajarilah aku." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ketika engkau mendirikan salat, maka bertakbirlah, kemudian bacalah surat yang mudah bagimu dari Al-Quran, kemudian rukuklah sampai engkau tumakninah, kemudian bangkitlah sampai engkau berdiri tegak, kemudian sujudlah sampai engkau tumakninah, kemudian bangunlah sampai engkau duduk dalam keadaan tumakninah, dan lakukanlah salat tersebut dan lakukanlah salatmu seperti itu semuanya." Baik. Silakan saudara syarah hadis nomor 23. Bismillahirrahmanirrahim. Kita adalah umat Islam, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, hendaklah ketika kita melakukan sesuatu, melakukan ibadah, melakukan perbuatan yang lain, hendaknya kita ittiba, mengikuti sunnah apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya yang dijelaskan di dalam hadis tersebut, hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu an. Diceritakan suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah memasuki masjid, kemudian datanglah seseorang, kemudian ia salat, kemudian ia bersalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi menjawabnya. Kemudian Nabi memerintahkan kepada orang tersebut untuk melaksanakan salat kembali. Mengapa demikian? Karena salatnya orang tersebut itu cepat sekali, tidak tumakninah.
Kemudian orang tersebut sholat kembali. Kemudian ia melakukan salam kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pun memerintahkannya untuk mengulanginya lagi sampai hal tersebut terjadi ketiga kali. Kemudian setelah 3 kali tersebut, orang tersebut berkata kepada Rasulullah bahwa ia tidak bisa melakukan sholat yang lebih baik lagi daripada tadi. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan, ketika kita umat Islam hendak melaksanakan sholat, yang pertama hendaklah kita bertakbiratul ihram. Kemudian kita diperintahkan untuk membaca surat dari Al-Quran yang mudah bagi kita. Kemudian kita diperintahkan untuk ruku dengan keadaan tumakninah. Kemudian kita juga diperintahkan untuk beriktidal dengan setegak-tegaknya mungkin. Kemudian kita diperintahkan untuk sujud dengan tumakninah. Begitu juga kita diperintahkan untuk sujud di antara 2 sujud dengan tumakninah. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan hal tersebut agar seseorang umat muslim untuk melakukan sholat seperti itu. Di dalam hadis tersebut dijelaskan bahwa ada seseorang yang melaksanakan sholat yang ia tidak bisa melaksanakan sholat dengan khusyuk, dengan benar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkannya. Maka sebaiknya kita sebagai umat muslim, kita mengikuti ittiba bisunnati Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam berbagai hal apapun, dalam etika berjalan di kamar mandi, dalam etika makan dan lain sebagainya. Karena apabila kita berittiba dengan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita mendapatkan pahala. Merujuk syarah hadis yang saudara jelaskan, apakah ada hubungannya dengan nilai humanis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap sahabat tersebut? Silakan jelaskan. Maaf, ulangi. Apakah ada hubungannya dengan nilai humanis yang Nabi lakukan terhadap sahabat yang keliru dalam sholat? Di dalam hadis tersebut, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada sahabat tersebut, Rasulullah tidak mengajarkan untuk memarahinya atau membentaknya, karena dijelaskan di dalam hadis lain bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya'fu wa yaghfir, adalah pemaaf dan pengampunan. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga tidak pernah berkata kasar. Begitu juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersifat kepada umatnya, kepada para sahabat. Beliau berkasih sayang bagaimana mensikapi umat Islam yang belum memahami ibadah kepada Allah Ta'ala. Itulah hubungan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan umat, khususnya dengan para sahabat. Silakan sebutkan minimal 2 fawaid dari hadis nomor 23. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, anjuran sholat untuk bertumakninah. Yang kedua, penjelasan bagaimana sholat yang benar, sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi di hadis tersebut. Kemudian disunnahkan apabila sholat untuk membaca surat yang mudah bagi kita di dalam Al-Quran, tidak perlu surat yang panjang-panjang. Yang keempat, cukup. 3 cukup. Yakfik. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin.